¿Quieres un aura intimidante y que duden al hablarte? No es físico, sino dominio psicológico puro. La percepción se manipula. 1. El ritmo calculado. Los líderes no tienen prisa. Muévete más lento, gira con desdén y jamás respondas al instante. Esa pausa asfixia la ansiedad ajena y te otorga el control. Regla 2. Muralla de hielo. Cuando el caos estalla y todos pierden la cabeza, sigues inmutable. Ni te inmutas ni buscas mirar. Quien ignora el ruido demuestra estar por encima de él. Regla 3. Postura de monarca. Columna de pilar. Hombros caídos y mentón levemente alzado. No es una pose, es tu base. Tu anatomía grita poder antes de pronunciar letras. 4. Mirada quirúrgica. Ni esquivas los ojos por miedo ni clavas la vista como un demente. Mantienes el contacto exacto probando que su validación no te importa en absoluto. 5. Avaricia verbal. Jamás des explicaciones extras ni llenes silencios incómodos. Habla exactamente lo necesario. Quien raciona sus palabras logra que cada sílaba penetre en su mente. Inicia ya. Tu poder no tiene fin.